tsiku linanso lomwe mulungu watipatsa tili munyengo ya kampeni nthawi yokopa anthu zipani zosiyanasiyana ndipo zipani zosiyanasiyana zimene zikuyenda m'madera osiyanasiyana kukonzekera chisankho cha pa 16 September 2025 ndipo ine Raymond Katayika lero ndikulandireni kuno ku Kanyezi Trading Center mmene mundi mboma la Dedza kumene lero pa 28 August mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akubwera mboma limeneli kuchititsa misonkhano yoyimayima malo osiyanasiyana ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu ndi mtsogolerinso wa chipani cha MCP ndipo adzayimira chipani chimenechi pa chisankho chimenechi kubwerachi mwezi wa Mawa pa 16 September ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu lero achititsa misonkhano imeneyi yoyimayima malo angapo koma malo oyamba ndi ano a Kanyezi. Malo amenewa ali mdera la mfumu yayikulu chili kumwendo ndipo ndi dera la phungu wa kunyumba ya malamulo la Dedza Chikoma limene ndi dera latsopano ndithu limene abungwe loyendetsa zisankho m'dziko muno anakhazikitsa ngatinso mmene zilili ku madera osiyanasiyana ndipo amene akuyimira chipani cha Malawi Congress mdera limeneli ndi Ozias Chidovu. Pakali pano ndi wapampando wa chipani cha Malawi Congress mchigawo cha pakati amenewa ndi Patrick Zebro Chilondola. Leronso ndi tsiku lina lalikulu makamaka kuno kudedza. Zonadi lero tili kuno kudedza tayambira kuno kwa Kanyezi kwa inkosi chili kumwendo. Kandidati wathu wakuno ndi Ozias Chidovu ndiye mmene muonera kukadali mmawa koma unyinji wa anthu umene wakhamukira pano nkhani ndi yakuti ofuna kuti amve mawu a mtsogoleri wa dziko lino mwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Inu mukuona kuti chikoka chimenechi chikubwera motere munjira chifukwa chani? Nkhani ndi yakuti anthu akunena kuti boma ndi lomweli silusintha ndiye ofuna kudzamutsimikizire mtsogoleriyo funa zimene timakambirana tikakhala m'midzimu ndi ofuna kumuwuza mtsogoleri wa chipani ichi komanso wa dziko kuti boma ndi lomweli silikusintha. Chikoka chimenechi chikubwereranso pakuti uyu ndi mtsogoleri wa chitukuko wasintha zinthu zambiri komanso wasintha ndale za dziko lino. Inu mukumbukira bwino lomwe kuti mbuyo mtsogoleri amatha kuyima pasanja omwina kumapeputsa otsogoleri onzake Chakwera osenthiratu ndale zimenezi. Wenafe tikamamva anzathu mmene akuyankhulira wazipani zina timafuna tiziyankha koma Chakwera amatiletsa ndipo taphunzira kuphunzira ndale zatsopano kuchokera kwa mtsogoleri ameneyo. Ndiye pachifukwa chimene chicho kuti munthu ndi wachitukuko komanso munthu osintha ndale za dziko okuti apitirize wapasa apitirize kulamulira boma ndi lomweli silikusintha. Inu ngati wapampando wa chipani chigawo cha pakati tikudziwa mwayenda maboma onse mukaona boma la Dedza chithunzithunzi ndi chotani pokonzekera pa 16 September. Wanthu kuno sosunthika kunoko president wangobwerera umboni chabe koma kunoko wanthu sosunthika fa boma limene lidasunga chipani cha Malawi Congress ndi Dedza. Mukumbuke bwino lomwe kuti kunali mtsogoleri wa chipani chimenechi yemwe adasinana ndo Chakwera Dr. Dedza mzimu wawonse mumtendere amene uja mkulu amene uja adayika maziko a chipani ichi kuno te odasinananso bwino utsogoleri kuchoka kwa iyo kubwera kwa Chakwera. Ndiye pali ubale waukulu kwambiri pakati pa anthu okuno ndi mtsogoleri wa dziko linoyo wa nthawi inoyo. Pachifukwa ichi kunoko kudangokhala ngati ku headquarters ya chipani ichi kotero kuti bwanawo kuno kobwera koma ndi umboni chabe kuno palibe amene angapeze voti wa chipani china komanso ndikutsimikizirani ineyo ngati mtsogoleri ndimene tayendera komanso ndimene zinthu
zipani zina mu region imene neyo ndimatsogolera so apeza ngakhale pongo kunyumba mamu palibe akugwedezeka palibe ine ndine kandidatiso ndoyimira kwatu nkhani nja kuti ngakhale kumeneko DPP sideka ku munthu UTM basi kwangweka munthu koma mwachitsanzo yapasati kuti nzenizeni fa ngakhale mtsogoleri wawo atabwera kumenekoko zidali zamasewera zenizeni ine ndimaloka Central Region ikafika nkhani ya ndale chabwino nje ulendo wa mtsogoleri wa dziko lino lero lino ukhale motani mboma lino la Dedza tikuyenda malo angapo koma ukathera kudedza fuka tikachoka mukonswese ino ya ochidovu tipitanso kukonswese ya ochisoni tikachoka kumeneko tikafika constituency ya omlomba tikachoka uko tikafika constituency ya olemekezeka wa malango ndipo tikachoka uko tikafika kwa temuka nkhwewu tikamalizira kwa Gerard kampanikiza tsiku la lero ndi ulendo wautali ndithu koma ndi umboni chabe bwana palibe angapeza voto chabwino hayi tatokoza kwambiri inugirani ntchito zobo kwambiri amene ndi wapampando wa chipani cha Malawi Congress mchigawo cha pakati Patrick Zebron Chilondola kunena molimba mtima motsimikiza ndithu kuti napo malino la Dedza zinthu nzoyera kale chetu pano pa Kanyezi Trading Center anthu ayamba kusonkhana mmawa omwe ndipo pakali pano mene aona kuti nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika pano ndiye chikhamuso chachita kubwera mwaunyinji tsopano kuti adzamve mfundo zimene mtsogoleri wa dziko lino akufuna awafotokozere makamaka pokonzekera chisankho chimene chikubwera pa 16 September 2025 ndipo mtsogoleri wa dziko lino akufuna apitirize kutsogolera dziko lino kuchokera pano chaka chino cha 2025 mpaka chaka cha 2030 kuti apitirize ntchito zosiyanasiyana zimene wayamba kale kuzigwira chilowoleni pa mpando wa upresident chaka chija cha 2020 ndipo dera la kuno zitukuko zosiyanasiyana zachitika mu nthawi imeneyi chifukwa ngati kumbali ya magetsi aja a Marep 9 ma trading center angapo alandira magetsi amenewa ngati pa Kanane Trading Center komanso pa Kanolo Trading Center komanso Ubuwa School kumenekonso magetsi anafika ngakhalenso ku chipatala cha Kafere kumenekonso magetsi anafika tikudziwa bwino magetsi ndofunika kwambiri pa nkhani za chitukuko pali a bizinesi zosiyanasiyana amene amagwira ntchito zosoweka magetsi ngati amene amachita zocherera amafunika magetsi amene ali ndi mababa shop amasoweka magetsi choncho magetsi akafika kudera chitukuko chimapitanso patsogolo chifukwa a bizinesi osiyanasiyananso amapeza mwayi woti akuze ntchito zawo zosiyanasiyana zimene akuchita potenopo amatukulanso miyoyo ya manja awo kuchipatala ndenkosachita kunena magetsi ndofunikanso kwambiri ndikudziwa ogwira ntchito za chipatala amakhala kugwira ntchito tsiku lonse kuyambira mmawa masana mpaka ngakhale usiku ndiye kuti agwire bwino ntchito usiku umafunika kuti pamalo pamene akugwira ntchito pakhalenso powala kuti athe kugwira bwino ntchito yawo
ndiye nthawi ino ndili ndi mkulu wokonza misonkhano yokopa wanthu chipani cha Malawi Congress omwenso ndi nduna ya zofalitsa nkhani maso mneneri wamkulu wa boma Moses Kunkuyu. Takulandirani kuno ku Dedza kwa Kanyezi. Zikomo kwambiri. Tifotokozereni ntchito ikuyenda bwanji yokopa wanthu kuti ayikenso mboma Dr. Lazarus Chakwera. Ntchito imeneyi ikuyenda bwino kwambiri ndipo tikamanenamo masuka tinena kuti palibe chimene chikuonetsa nkhawa ina iliyonse chifukwa chakuti anthu amene ali kuno chimene iwo amafuna ngati alimi nchokuti zipangizo zidzipezeka mu nthawi yake. Ngati palibe zipangizo zina zoti akagule iwo kapena akapeze mwaulere koma zipezeke zokuti akhoza kugula kapena pangongole muja zimakhalira. Tsono kuno anifi anafika ine ndinafika nawo kunoko ine ndimakudziwa ndipo ifo ndimakudziwa kwathu kwachiwiri ndi kunoko ndipo ifo ndimakudziwa ndikudziwa anthu amene apindula chifukwa cha utsogoleri wa Chakwera komanso amene anthu amankondera Lazarus Chakwera ndi kukondera chipani cha Malawi Congress. Kotero amene wanso ndi anthu amene ali nkuthekera kuti amafikanso madera ena ngati kutauni nkumaona zinthu zimene zikuchitika kumeneko nkumatsatira kuti kati apolisi athandizidwa bwanji, tikati kuti misewu ikonzedwe yakonzedwa motani, tikati kuti kumanga zipatala kumanga masukulu zachitika motani. Ndi anthu akunokonso ndi mboni za zimenezozo. Kotero kuvota anthu awanalembetsanso bwino kwambiri akonzeka kwa voti ya Lazarus Chakwera. Munandipeza ndi kufotokoza kuti kuno nkhani ya magetsi marepu 9 yafika ma trading center osiyanasiyana. Nkhani imeneyi mukuyilimbikitsa motani kubomako? Moja ananenera president kapena sotafotokozera ifeyo kunena kuti mmene amabwera Lazarus Chakwera nkuti Amalawi amene ndi magetsi analipo Amalawi osapitirira 2 million, nyumba zosapitirira 2 million. Koma padakali pano mu zaka 4 zaka 5 za president Chakwera aonjezera nyumba 2 million, koma atuti kuti nyumbazo aonjezera nyumba 3 million, koma nyumba 2 million zapoyambazo ndi zimene zinakhalapo chibwerereni cha magetsi kudziko la Malawi kuyambira koma 1960s kuzafika mpaka 2020 mpene pomagetsanepo 2 million houses only. Koma kuchokera 2020 kufika 2025 zaka 5 president Chakwera wayika nyumba 3 million magetsi. Nyumba zimene sizakutauni zokhazokha koma kufikanso nkhale kumudzi ngati kunoko. Tsono mukaona tayima pano muona kuti kunoko ndi kumudzi tayenda pafupi 1 hour kupitirirapo udzafika pano kuchokera kuja ku main road koma pali magetsi. Zoimba mukumverazi zikulira osati pa generator koma magetsi kunoko kumudzi. Ndikuti anthu akuno amagayitsa zawo konkuno zakudya, anthu akuno amachaja mafoni awo konkuno, amabena nyimbo zawo konkuno, amapanga masaluni awo konkuno, zonse zofuna magetsi zocherera amachita konkuno. Ndikuti tauni yafika kuno zofuna za anthu akumudzi ndi zimene zozo. Chabwino ndimachezanso ndi wapampando wa chipani chigawo chino chapakati Patrick Zebron Chilondola. Mwafunsa kuti kodi kuno nkhani ya kampeni zinthu zili bwanji, ndiye wamafotokoza kuti hayi kunotu nkoyera Chakwera angodutsa. Inu mungatsimikize zimenezozo mwinaso musafunse Achilondola, musafunse ine, koma mungoyenda zoye nkufunsa munthu aliyense. Si microphone yani imafika amene muli anthu. Mungompeza munthu amene wangokhala pakhonde, mungompeza munthu amene akuyenda bawo, mumpeza munthu amene akukonza njinga kapena amene akudutsa apa mungomuyimitsa akulu. Inu simunavale makaka achipani inuyo. Nkamfunsa ine mukandifunsa ine ndiye akhazatambala wakudale apa. Wamufunse munthu amene wangokhala pakhonde akulu kodi mudzavotera ndani. Akuyankhani kuti osati tidzavotera ndani koma timavotera ndani. Amavotera Malawi Congress Party chifukwa kuyambira 2019 ichi iwo adavota kuvota anthu 80 pa 10 alonse kuvotera Lazarus Chakwera. Menemu alotsutsa boma lero ali mboma aona fetereza aona misewu aona zipatalazo akavotera ndani pano ndi Lazarus Chakwera basi. Moti tinene kuti mu mtimamo anthu avota kale. Mu mtima mwa anthu amene adavota kale. Chimene chochitika nchokuti mwina ena anapezeka anthu ati makani pang'ono amene anafuna kuti angoonetsa kuti zipani zawonso dzayima nawo.
pachifukwa chimenecho nchifukwa kukhala ngati masankho kulibe koma mukaona mbali zina muona kuti anthu sadalakelake nkuima nkomwe nchifukwa Malawi Congress Party tikukamba pano ili kale ndi phungu amene adapambana kale ili kale ndi makhansala amene adapambana kale pa Malawi Congress Party chifukwa chokuti wena angonjenjemera kukanika kuti afike kukaima nawo pachisankho kuno konso ndi chimodzimodzi bwezi akulengeza kuti ayi wa Congress wapambana kale kunoko Chakwera ngopambana kale nzosakambirana zimene chabwino ndiyetu abungwera chisankho analimbikitsa kuti amene akuchita kampeni azingoyankhula mfundo osati zonyozana kapena zina zofuna kuyambitsa ziwawa. Inu ngati campaign director mukuona kuti kankhani imeneyi mukuchita bwanji? chitsanzo ndi chakuti inuyo mukumakhalapo mumajambula msonkhano uliwonse ngati pali chitsanzo cha anthu amene akupanga misonkhano yawo mosanyoza munthu ndi iyi ya Chakwerayi. Msonkhano wina ndi umene muwuone pano pano tikamamaliza mundiuze kuti ndani watukwana wina pa msonkhanono sitidayambe ati inu mukulikoda mukamaliza mundifunse kuti msonkhanowo watukwanapo ndi ndani zikuchitika chonchi chifukwa chani chifukwa cha Chakwera abwera uko adatiuza kuti osalimbana za anthu amene akumenya mpira owina samaponda ifeyo sitikuponda simwaona amene akuponda nani inu simunamve kuti lero msonkhano wa DPP ukhali utukwana Chakwera ukhali utukwana UTM simunamve kuti msonkhano wa UTM ukhali utukwana Chakwera ukhali utukwana DPP msonkhano wa Malawi Congress Party uwu wa president uyu amene akulamulirayo sitimaponda sitimapanga zimenezo misonkhano yathu ndi nkhani kuti wapangira chani a president akavoteredwanso ngati president wa dziko la Malawi. Chabwino ndiye pomaliza kucheza nanu muli ndi uthenga wanji umene mungapereke kwa Malawi onse komanso onse okonda chipani cha Malawi Congress? Amalawi chimene tingawauze kuyambira Amalawi amene ali kuno pa chigawo chapakati anthu 3.2 million amene adalembetsa mu 2019 amenewa adachokapo anthu 75 pa 100 adavotera Lazarus Chakwera. Ndakamba kale kuti mmenemo kuti Lazarus Chakwera ali wotsutsa boma pano president wawo uja ndiye president wa dziko 75% yapa imene nachita 2019 tikupyola tikukamba za 98% kodi nzotheka 98% ya hondo lakuti zidachitikapo boma ladowa pa chigawo chino chapakati lidapereka 98% kwa Lazarus Chakwera ndipo apo chifukwa chakuti wenawo adali ongokhumudwa chabe wena adapita kumaliro wena mwina kuchipatala koma pano tikunazo kuti okhumudwa aja mtima okhumudwa achotse mtima onyenyala achotse mtima oopa kuti akaberedwa achotse chifukwa chakuti panopo 98% pa Central Region tikumpatsa Lazarus Chakwera imeneyo nchakuma 2.8 million votes imene yukavotera Lazarus Chakwera koma uthenga ndi wakuti tonse tikadzuke ndi ukavota tonse tikadzuke ndi ukavota ndetapeza kale njira zokuti wina aliyense ali nambala ya anthu ake amene adzawadzutsa mmamawo kuti ukavota. Zikomo kwambiri latoko ameneyo ndi mkulu wokonza misonkhano yokopa wanthu mchipani cha MCP komanso ndi nduna ya zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu kutsimikizira ndithu kuti na boma limene liladeza anthu akonzeka kuvotera Dr. Lazarus Chakwera ngati mtsogoleri wa dziko lino komanso aphungu akunyumba ya malamulo a chipani cha Malawi Congress ngakhalenso makhansala a chipani cha Malawi Congress. Pakali pano ndikuona galimoto zimene zimakhala pa ndipiti wa galimoto pamene pamakhala galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino tsopano zikufika pano pa Kanyezi kuti zonse zochitika pano ziyambe. Mtsogoleri wa dziko lino ali ndi uthenga wake ndiwauza anthu kuti pa 16 September woyenera kumuvotera ngati mtsogoleri wa dziko ndi iyeyo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera
kuti apitirize kugwira ntchito zachitukuko zimene akugwira m'dziko lonse lino. Komanso amene amathandizana nawo aphungu aku nyumba ya malamulo, anthu mboma lino la Dedza avoterenso aphungu a chipani cha Malawi Congress. Komanso makansala amene amakhala m'maodi osiyanasiyana kugwira ntchito zachitukuko nawonso awavotere kuti akhale makansala m'boma limeneli. Kuwatu nkhani zachitukuko ndiye zimene zimapititsa miyoyo ya anthu patsogolo. Tikakamba kumbali ya chitetezo, madera osiyanasiyanamu muli ma police station, ma police post, komanso ma police unit. Menemo muli apolisi amene amagwira ntchito yoonetsetsa kuti katundu wa anthu ndiotetezedwa, komanso miyoyo ya anthuwo nayonso ndiyotetezedwa. Ndiye chifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino walimbikisanso ntchito yomanga nyumba zatsopano zamakono za apolisi madera osiyanasiyana komanso maboma onse m'dziko muno. Chimodzimodzinso kuno ku Dedza, makamakanso dera la kuno kuli police station ya Kafere imene ayimanga kuti ikhwimitse ntchito za chitetezo kuti anthu azikhala otetezeka akamagwira ntchito zawo zosiyanasiyana. Kumbalinso ya zaumoyo tinakamba zoti magetsi afikanso ku Kafere Health Center, komanso zipatala zatsopano akuzimanga mdera la kuno. Tikudziwa mtsogoleri wa dziko lino wakhala akukamba za zipatala zimene akuzimanga maka kumadera kumene kuli kovuta kufikako kwachoti misewu mina sili bwino, komanso chifukwa choti zipatala zili patali, koma akufunisisa ndithu kuti zipatala zikhalenso kufupi ndi kumene kuli wanthu. Choncho pali zipatala zoposa 200 zimene akuzimanga m'dziko monse muno. Ngati kuno kuli pa Kanolo Health Post, kumeneko ntchito ya chipatala ndithu pano tikunena kuteka yatsala pang'ono kuthapiwa ndikukumbukira ndidakafikapo ndithu mene ankayamba ntchito imeneyi. Zambiri zinali zitachitika, ngati patsalira ndikuti ndizochepa chabe. Komanso pali ku Kanyawa kumenekonso ntchito ya chipatala chatsopano ili nkati kuti anthu akafuna thandizo la chipatala asamachite kuyenda mtunda wautali, koma azizipeza pafupi. Kumbali ya maphunziro chimodzimodzi zitukuko zosiyanasiyana, makamaka zomanga ma school block kuti ana azitha kuphunzira malo abwino, zophunzira pansi pa mitengo ikhale mbiri yakale. Choncho mtsogoleri wa dziko lino akulimbikitsa kuti msukulu zosiyanasiyana mukhale ma school block atsopano kuti ana aziphunzira malo abwino, maphunziro aziyenda bwino. Ngati ku Magomero Primary School kumeneku amangako ma school block atsopano. Chimodzimodzi ku Msinja Primary School, ku Masinja Primary School, ngakhalenso ku Chowo Primary School, kukuwa Primary School, ngakhalenso ku Katewe Girls Hostel kumeneku amangako hostelo ya asungwana. Asungwana azitetezeka akamachita maphunziro awo, akamayenda mtunda wautali kupita ku skulu. Pamachitika zambiri zimene zimatha kuwasokoneza kuti asatsirize maphunziro awo, koma akakhala kuti akugonera pa skulu pomwepo iwo amatha kuti kusasokonezeka pa maphunziro awo, amachita maphunziro awo mokhazikika chifukwa amadziwa kuti atetezeka ndipo atha kutsatira zonse zimene aphunzitsi akuwauza. Kunkhani ya mabridge ndiye yosanena dera lakunonso mabridge Milato amanga ndithu madera osiyanasiyana kuti kayendedwe kazikhala kosavuta. Njetu
pakali pano mtsogoleri wa dziko lino akhale akukwera galimoto ya mpandamdenga kuti acheze ndi wanthu amene asonkhana pano pa Kanyezi Trading Center. Pakali pano mayi wa fuko la Malawi Madamu Monica Chakwera ali kale galimoto imeneyi ya mpandamdenga. Panonso a president tsopano akwera galimoto imeneyi kukweza manja mmwamba, anthu onsenso manja mmwamba kuti ayi a president takulandirani pano pa Kanyezi Trading Center mboma lino la Dedza. Ndiye zonse zikuyamba tsopano, ndikusiyeni manja mwa a Deus Gumba, mkulu wokonza misonkhano mchipani cha Malawi Congress. Watu ndani tose tidzatani mwezi wa mawa, tidzapanga bwanji, boma ndiriti. Zikoma kwambiri. A president anatipatsa mnyamata pa ulendo umene tupitanso kachikena kuja kuulamuliro wa dziko lino, kuutumiki wa dziko lino, ameneyo ngati running mate engineer Vitumbiko Mumba. Ndikana kuti Chakwera mundiyankhe kuti Mumba. Tiyeni 1 2 Chakwera. Bwana president mwaulemu imvani kulandiridwa mama wangati uno mame asanaume pano pa Kanyezi dera la gogo chief chili kumwendo. Ulemu amama afuko la dziko lino mama Monica Chakwera, ulemu secretary general chipani cholamula komanso nduna ya mafumu honorable Richard Chimwendo Banda, nduna information mwana konkuna president Moses Kunkuyu alipo mpano, komanso a regional chairman chigawo chapakati honorable Patrick Zebron Chilondola, mama Wende na Lumo regional chairlady, committee yonse ya region, akuluakulu onse kuchipani, DC Joshua Malango Kanyamata Kandevu kuno kudedza landirani ulemu, amainda abambo ulemu khale m'malo mwake, mapadera gogo chili kumwendo landirani ulemu ndi mafumu onse amene mwatichita ulemu mmawa uno. Bwana president tisanambe zonse pala awiri pala atatu Yehova amafunika atsogozedwe. Ndapemphe a Daniel Gondwe kuchokera ku CCAV Livingstonia atitsogoze ndambuye Bambo Gondwe nthawi yanu. Zikoma kwambiri. Atate mudzina la Yesu Kristu amene inu kumwamba ndi dziko lapansi zinadzala ndi ulemerero wanu, mudzina la Yesu Kristu tikulemekezani tikutamandani chifukwa cha dziko limene munatipasa, dziko la mtendere, dziko labwino. Lemekezekani tamandikani koposa munatipasa mtsogoleri, pakuti mtsogoleri ndi kamodzi, ndi mmodzi nthawi imodzi. Mulungu wathu inu simulakwisa, amene mwatipasa inu ife tikuyamikani tikukwezani Mulungu wathu mudzina la Yesu Kristu. Tikulemekezani Mulungu wathu chifukwa chakuti mwalola kuti mtsogoleri wathu amene munatipasa Dr. Lazarus Chakwera ali pano pakati pathu. Lemekezekani tamandikani, ife mwadidalitsa Mulungu wathu. Tere Mulungu wathu pa nthawi pano pa Kanyezi ndife wonthunthumira ndi kunjenjemera chifukwa cha ukulu wanu umene inu mukuchita pa moyo wathu. Pa nthawi Tate timikiza m'manja mwanu mwana wanu Dr. Lazarus Chakwera, tikudziwa kuti mwavomereza kale kuti azadutsa. Mulungu wathu lemekezekani tamandikani. Tere khalani nafe, mumpase nzeru, mphamvu ndi luntha pamene akutsogolera dziko limeneli, kuti zonse zikayende nalemekeza inu Mulungu wathu. Tere Mulungu wathu khalani nafe wina aliyense ndi wonse anyamata awo a Dr. Lazarus Chakwera kuti akayendese dziko ili mopa inu Mulungu wathu. Mudzina la Yesu Kristu yambani nafe ndi kumaliza nafe. Ameni. Zikoma kwambiri abusa, zikoma kwambiri. Bwana president kuno tafika kumadzulo kwa Dedza ndi mtunda wa gogo inkosi chili kumwendo. Ndimati ntero maulemu ndapempha gogo mosamala nthawi kuti akulandireni bwana president. Gogo chili kumwendo nthawi yanu mmanja mwa gogo kuti bu. Poyambilira ndipeleke ulemu kwa state president
Dr. Magafe Chakwera komanso amayi amtundu uno wa Malawi kuti moni kuno kwathu mwafika a president ndifuna ndingoyika ku mawu ochepa pang'ono popeza ndapemphedwa kuti inu mu tsiku la lero muli ndi zochita zambiri koma ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti kunoko takulandirani poyamba ndi manja wonse akuno chachiwiri bwana ndifuna ndinene mawu amene ena azipani zotsutsa adanena kwa anthu akuno kuti nanunso mukamakhala mutidziwa adanena kuti kuno ndi kuchipinda cha Malawi Congress Party ndiye anthu akuno bwana sadakana adavomera kuti iyayi kuno ndi kuchipindadi kwa Malawi Congress Party adatenga chitseko nkutseka mawu ena amene adayankhulaso azipani zotsutsa akunena kuti anthu akuno kwati chili kumwendo Dedza chikoma ali ndi magazi atambala wakuda kuchokera nthawi imene adanena mawu amenewa bwana kulibe dokotala wina aliyense amene adabwera kudera lino kudzatichotsa magazi atambala wakuda mwachimenechi kuno anthu adavomereza kunena kuti popeza ifeyo tili ndi magazi atambala wakuda ayi basi lidzikira za atambala wakudazo kuno kwathu kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party mudatipatsa mwana John Ozias Kidovu komanso ndi makhansala ake amene kunoko tikugwira nawo ntchito bwana ndiye popeza ndapemphedwa koyambirirako kunena kuti musayankhule zambiri ndingofuna kuti ndiyankhuleko mawu amene andituma ndikukhulupirira kuti bwana mundilola bwana mawu amene andituma anthu akuno kudedza chikoma akunena kuti gogo pokayankhula mawu amenewa mukagwade koma taonani nkhale ndigwade ndiye kuti sizimveka koma ndiyankhulebe choyimirira bwana anthu akuno akuti akufuna kuti akuthokozeni akuyamikeni moyimira anzathu akuchigawo chakumwera anthu amenewa akunena kuti kulowa kwanu pa utsogoleri bwana kudali nthawi yowawa imene kuchigawo chakumwera tidaonekerera zovuta pamene abale athu ambirimbiri adataya miyoyo chuma chawo katundu wawo adapita ndi anatelo kunena kuti m'malo moti anzathu akuchigawo chakumwera athokoze koma tithokoze ndife akuchigawo chapakati bwana ntchito imene mudagwira idasonyezadi kuti inuyo ndinu mtsogoleri wotumidwa ndi chauta zimene mudaonetsa ku dziko lonse lapansi tangoganizani mukumbukire mutabwerera kumbuyo nthawi imene ijayo mudamangirizaso ubale wapakati pa dziko lino ndi dziko la Tanzania bwana chifukwa president aku dziko la Tanzania adabwera dziko muno pamene kumbuyoko tidayamba kumva fungo la wonga koma inu mudati yayi mavuto ena aliwonse pamafunika kukhala tsonga tikukambirana bwana china anateronso kunena kuti pamene bwana ankayenda kutipempha kuti tikalembetse ifeyo tidakalembetsadi ndipo ifeyo tikavotera chitukuko chimene inuyo bwana mukuyika pena paliponse mosangana mtundu wa wanthu anthu amenewa akunena kuti akuzindikira bwino lomwe kunena kuti ngati tikupatseniso zaka zina ndiye kuti dziko la Malawi lisinthatu popeza enawo azindikira kunena kuti luso limene linkasoweka pa kutsogoleri ndi ili nchifukwa chake ayamba kulondani bwana ndimafunanso ndikupatseni buku lopatulika kuti zimene ndakanena popeza andiuza kuti nsankhule zambiri mukadziwerengere nokha
mukawerenge pake Sodo 14 pamene mtundu wa ana a Israeli unkachoka ku Igupti kuti udzipita ku dziko la malonjezano. Farao adafewetsa mtima pena pake nkuwalola kuti adzipita, koma Mulungu atafika ku nyanja adawawuza kuti mukagonere kumeneko. Ndi cholinga chonena kuti Farao akaona kuti agonera ku chigono uko ayambenso kuwalondola. Mukakayiwerenga bwinobwino bwana mbiri imeneyi mukamva kunena kuti gulu la nkhondo la Farao lidayamba kumulondola, kuwalondola achina Mose ndi ana a Israeli. Koma Mulungu adanena mawuwo ndi amene mafuna akuti Aisraeli Aigupto amene muwaona lero. Bwana kunoko mosakudyerani nthawi ndifuna kuti ndinenenso mawu yawa. Mawu amene ndifuna ndinene pa 17 bwana ndakukozerani kankhuku kuti pamene mudzikapumula mukaphe mudzikadya mukanene kuti ndidapita ku chipinda cha Malawi Congress Party. Mavuto kunoko alipo osanena, koma zitukukonso zimene mwatipatsa ntapandwanena mundikhululukire pepani. Ndine kunoko mwatipatsa zitukuko monga mmene mwaperekera kwina kulikonse. Boma lanu lopanda tsankho 220 million kwina kulikonseko. Tudandaula chana Malawi kapena tufuna president wazidzatilimiira kuminda. Kodi president wapereka mathandizo sindiye kuti ndiwe mwayi wa Chakwera. Tsono tufuna chana Malawi. Ayi bwana nditero kunena kuti kuno mukakhalakhala mukakafika ku State House katumena anyamata adzatengeka nkhuku kamene tikadya pa 17 tumperera radio. Ndima amenewa ndikufunireni zabwino zonse pa 16 pano chifukwa kuno kuno ndi migolo. Nditakuwuzani nambala imene inuyo mutapempha kuti akalembetse anthu amene alembetsa kunoko ndi 37,000. Mwina bwana tandilolani kuti mwina nkarele inuso ntareloni ntaona ntare. Manja magogo manja kuti bu zikoma kwambiri dzanja pamwamba kwacha. Bwana President mwamawu wa gogo kuno chidakomeranso anthuwa kumtuma mnyamata emwe uja ali ku nyumba ya malamulo kalenkale kuti apitirize John Osias Chidovu pa ulendo umene upitanso pa 16 September. Sali yekha mu ulendo umenewu bwana aliso ndi anyamata ake makhansala ndikupemphani mungotchula dzina ndi wodi imene mukuchokera kenaka tipite chitsogolo. Ine ndi Laiden Sekerani Sankhulani kuyimira Magomero wodi. Ine ndi Frederick Katuntha kuyimira Katewe wodi. Zikoma kwambiri mu nthawi ino bwana mundilole ndapemphe olemekezeka Achidovu kuti nawonso akulandireni kuno kenaka nkhani idzakwera mtunda. Olemekezeka Achidovu. Zikoma kwambiri. Tiyeni tichite kwacha. A president adziwe kuti afika ku chipinda kwa Malawi Congress Party. Si choncho? Kwacha. Dr. Chakwera. Akatonthawa. Alaideni. Nanga Achidovu. Ife tonse. Ayi amva president kuti mwalandira. Choyamba ndipereke ulemu kwa president athu Dr. Lazarus Chakwera. Landirani ulemu wa president mwatilemekeza kufika malo ano. Landirani ulemu Madam Monica Chakwera amenenso mulipo mpano Nyagondwe. Mwatilemekeza kwambiri mudakatero kuti kumene akupita president nkuchire kumidzi. Koma kuti inu mwalolera kuwaperekeza president ndikuyamikireni mama mwatilemekeza. A president poti ulendo ndi wautali. Ndamva mukafika ngakhale kuboma kudetsa muzungulira ma constituency wonse mudetsa muno. Mundilole kuti maulemu ndilekere pompa. Motsogozedwa ndi ASG ndi chipani chonse imvani mulilipo
kuti ndakupatsani ulemu ndipo takunyadirani. Ine ndimatero bwana president kuti mukhoza kudabwa mwayenda mozungulira kwambiri kuti mudzafike pano pa Kanyezi. Tili nawo malo ambiri amene mudakatha kupita, koma pozindikira kuti kuno kumudzi patenga nthawi ya president wa dziko osapondako, chifukwa chake ndinaona kuti inu mukhale oyamba kubwera pano. Nthawi imene timachita za registration kalembera mudadzatichezera ku Magomero kutsidya uku, tidathokoza kwambiri ndipo tidapempha kuti nthawi ina mudzabwereko ku Katewe wodi. Kuno mwabwera kuno ndiye ku Katewe wodi bwana wanga. Chifukwa chake nditelo monga akulandirani nkosi khala nomasuka. Ineyo ndidakatelo kuti inutu ndi mayankho a dziko la Malawi. Mwina Bible lidanena kuti kodi inu ndinolonjezedwa uja kumfusa Yesu. Ine mati nteloso inutu ndiolonjezedwa uja. Dr. Chakwera. Chimene ndikunenera izi ndi ichi. Dr. Chakwera adatenga boma 2019 koma dziko lino lili pa mavuto matenda a COVID. Kuchokapo kudabwera Fred na Mondwe oyipa kwambiri kumwera amene adasokoneza president, koma ta president adayima nji mpaka kukwanitsa kuseva zonsezo. Lero ndi awali apawa konjezera yapo nkubwera nkhondo ya ku Ukraine kumene kumachoka tirigu komanso mafuta kumene so kumachoka fetereza. Dziko lapasi nkusokonekera katundu, dziko lapasi nkukwera, koma president apirira munyengo zonsezo kufikirana pano. President inu ndi olonjezedwa uja. Zinthu izi adakakhala atsogoleri aja sadakazitha. Zinenera inu munthu wa Mulungu. Inu tumatichitira zambiri kuno kudedza komanso dziko lonse la Malawi. Ndikhoza kungotchulapo pakati panopa kuti maproject amagetsi amene apita ngati kwa Kaname, kwa Kanolo, pakhomera pamidzi apa papita magetsi, komanso kwakafere kuchipatala magetsi. Ndipo pali mapulani ambiri amene mwatikonzera president. Zimenezozo ndi luntha la inuyo president. Komanso ndinenepo pano pali zipatala ma health post amene amangidwa mu constituency ino. Ilo ndi luntha lanu president. Koma izizi zachitika kwa zaka zitatu zokha. Chifukwa 2020-21 kudali konfini, 21-22 cyclone Fred, 22-23 kudali nkhondo ku Ukraine. Koma inu mwagwira ntchitozi kuchokera 23 kufika panopa. Ntchito zimene mwagwira president ndi zambiri kwa basi. Komanso ndithokoze pa Magomero apa mwatikira madzi a mipopi, anthu ayamba kumwa aposedwa apa. Ichi ndi chitukuko cha kumidzi. Titapanda kuthokoza sitikhoza mapempho. Popeza ukangothokoza osapempha mwana osalira amafera kuona. Chifukwa chake ndimati ndikupempheni ifeyo tuyene atipemphe. President ananena TA athu mwina ndidakatero ndibwereze njala kudziko kuno. Njala kuno kudali ku number 1 kuno timalima timagwira ntchito ndi manja athu, koma chifukwa cha mphepo ndi mvula zovuta tili munjala kuno. Pamene mukuthandiza anthu ena mwa mapulani budget chamudakonzayi, chonde musatiwale kuno kwa chili kumwendo. Tithandizeni kuti anthu awa asafe ndi njala. Komanso ndimatero talamulani president muli kuthekera kunduna wa agriculture. Mvula atu imambirira kuno. Fetereza uja othandizayo wa maidi tamambirirani kuno. Anthu awa amasemphana naye fetereza amene uja. Komanso monga maonera kuno ndikutali ndi msewu watala. Tili ndi misewu itatu imene madyetsera Dedza Chikoma constituency. Pachamaloera apa pa double vision kudzafika kuno kwa Kabwazi. Ndi mavuto msewu umene uja nthawi ya mvula. Komanso kuchokera ku mitundu pali msewu wapakatipa udzatukira pa Nadzo umene umapitirira kupita kwa Lobi. Ndi mavuto makilomita ambiri. Mwina mundatiganizira tala president. Kunoku mwina tizenda bwino. Komanso kuti msewu ochoka ku mitundu kupita ku Magomero umapita kwa Ndevu. Tithandizeni bwana president. Akundiko kachekera akuti nthawi. Koma ndidakatero kuti president ife timadalira inu. Anthu akunowawa tidagwirizana kale kuti ndisuti. President tambala wakuda, MP tambala wakuda, kansala tambala wakuda. Ndipo timanena kuti
nyemba za mikisi sizipsa nthawi imodzi. Mawu amenewa Purezidenti tengani, inu ndino wina Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri amaida bambo nkhani yakwera mtunda bwana regional chairman chigawo chapakati honorable Patrick Zebron chilondola nthawi yanu bwana RC. Zonadi nkhani yakwera mtunda aliyese dzanja mwamba tichite kwa chomphamvu kwacha takwezesani kudedza kwacha ochakwera nanga boma ife tonse Maluwa achakwera wali ulipe ulemu wa president watu mtsogoleri wa dziko lino emwenso muli mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress mama Monica Chakwera mayi watu wafuko ulemu wanu ulemu kwa mlembe wa mkulu wa chipani cha Malawi Congress bambo Richard Chimwendo Banda komanso atsogoleri tonse okuchipani ichi ogogo ochiri kumwendo komanso mafumu onse amene mwafika pano bwana ntero kuti ogwira ntchito za boma onse olandira ulemu chifukwa cha nthawi. Ntchito yanga ndifuna nkupempheni kuti mulankhule ndi ife anthu akudedza. Koma choyamba ndifuna nkuthokozeni chifukwa ndinu president olimba, president osaopa fumbi. Wena alowesa kuti wakamenda mtala wapeza voti ayi okangoperekeza ufumu pa ulendo pa 16 September. Zambiri gogo Walankhula kale sitingachiteso kuonjezaso ayi koma ndingoka mandozi bale yangu kuno kuti koda bale mnalembetsa kweza ne manja ndione ngati mnalembetsa bwana aso aoneso bwana anoda kalembetsa kwakuvoterani awa kuno sikokhalitsa yayi paja mulungu dziwo zonena kuti Dedza ndimeda sunga chipani cha Malawi Congress kuno sikoti mkoza kilo mmanja ngani ya voti fa voti tutakonza kale kuti voti iliyonse njanu bwana. Tikumbutsane obale wanga kuno kudedza kuti chizindikiro chathu paja mtambala wakuda nchani kodi pamene palo chakwera pakati tambala tenti chonge kumapetoko tumvana kodi ati official candidate Ozia Chidovo ndi makansala athu oseo onyamula tambala wakuda. Ndineneso kuti kuvota tikamba 6 o'clock tikalekeza 4 o'clock. Bwana president olimbikitsana anthu awa wakatuluke tsiku limeneli. Zikomo kwambiri bwana. Kwacha lelo tuntsigulo dala bana uona maso ni maso ndinu kuno kwa Kanyezi angandamba nabwerako kuno ngati agogo achiri kumwendo inkosi ni mafumu anu onse baje nikuthokozeni kwa basi ineso simmadziwa kuti ndino mlaliki koma Ambuye akudalitse munthu wanzeru munthu wolankhula ngati munthu wamkuludi amenera kulankhulira. Ndikuthokozeni akuluakulu a chipani cha Malawi Congress kuchokera kulikulu inu agumba ngati organizing secretary SG analipo mpano ndi andilandira achimwendo ndi nduna zonse zikomo chifukwa cha kupezeka kwanu regional chair lady komanso DC chairman wathu ndikuthokozeni kwambiri makamaka inu a candidate wathu kuno kudedza Chikoma constituency. Tidali kumagomero ngati ward ya uko lero tabwera kuno
kukatewe ngati wodi yakuno tera alipo alukayika za anyamata atinandaya pawa mukapatsa voti yanu ani ndikuthokozeni chifukwa constituency ino imayenda adi mtunda ndipo uchokera kwakafere kuja ku boda sikuno yaye koma kudzafika sokuno ndithokoze kuti anakoza pologalamu yoti ndzere njira ya pabisa ipa nidzazungulire kuno tere kuona ngakhale kuno magistrate court ilipo komatu umaona kuti ayi ndithu ine kuno sindadziweko yaye tere ku Lero ndikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu. Okondedwa, inu siwofuna kupemphani voti yaye chifukwa kuno agogo anenakale nkuchipinda kwa MCP koma ngakhale kuchipinda nthawi zina mavuto amapezekapo nchifukwa chakenso akuyamikira mbali inayi komanso nkunena kuti mbali inayi kuli zosoweka tere zina zimene uzionera limodzi nkazungulira kuja ni mayona abe msewo wina uthera panjira mamoti zikadapitirira nkabwera kuno ndaonanso mene ndayendera zikomo chifukwa chakupitirira kwanu chifukwa voti jamdani patsa 2020 ndi imene tuyathandizira kuti tiyambe kukonza zina ndi zina kuyala maziko achitukuko chokhalitsa ndi cholimba ndipo zimenezi zimene tufuna tipitirize chifukwa nthawi imeneyi tidachita ngati tangobyala mtengo wa zipatso tautengulira tathirira wayamba kuonetsa tsopano kuti ukubereka zipatso zimene zikomene tonse ndiye tisalole kuti mtengo umenewu tidule kapena wena waja adule chifukwa ndiye kuti batipheranso tsogolo limene timafuna tikhale nalo kamba kazimene takhazikitsa tsopano ngati maziko ake teleku wena adani lankhula kuti sima mwakandira bwinobwino ndiye tsano mfuna muyambutyakula ndiye muluchotsanso nkhuni ndiye kuti kuzikhala chikatu ndiye nthawi yofuna kuti moto tikwerezere ndi umenewu nthawi yake ndi imene ino chifukwa tifuna zipye ndithu vadi zitikomere tonse kuno vadi adamba abwerako president aliyense kuno ndiye kuti tilimbe mtima kuti ngati president akhoza kumasuzumira paliponse nkuona vuto lililonse limene lilipo president uyu atisunga muchatimachitira ndi mafumu athu kuno chifukwa timadziwa kuti ndi alera khungwa tikuvana kodi vana ndiye ndikupempheni kuti tiyeni tikavote mu nyinji wathu pa 16 pano agogo wanena kale kuti mbwera niwo omwewa ndinu nonse tikakondwerere limodzi ngati nkhuku atipatsa kale wanena kuti nkhuku ilipo tikachite phwando kuti tapambana koma kupita kutsogoloko ndiye tidzaonetsetse kuti zinthu zambiri zofunika kukonza zikonzeke koma pali pano ngakhale iwo amene akuvutika sikuti popeza kwakhala masabata awiri ndiye tingosiyayi zichitike zofunika kuchitika chifukwa nthawi yatha kale ndipo ndamva madandaulo wanu onse aja ndifuna ndizitenge zimenezi kukhala zinthu zakuti timange pa maziko tayika kalewa palibe to amene akutsutsa kuti kumalawi kuno sidakumane ndi mavuto ayi palibe amene akutsutsa kuti ngakhale nthawi ya mavutoyo tachita zitukuko dziko lonse palibe amene akutsutsa kuti kumalawi kuno mavuto akadalipo mavuto akukwera mtengo kwa zinthu zimenezi tonse timavomerezana koma wena akungolondola zimenezo ngati masautso pamene ife ni boma lathu tikulondola zimenezo kuti tipeze mayankho ake ndipo mayankho ake ayamba kale kupezeka nchifukwa chake tafika pamene tafika apa ndi chisomo chachauta ndiye tifuna tikutsimikizireni kuti zimenezo tipitiriza kuyankha chifukwa nthawi zina tangopwetekana amalawi tokhatokha kamba kosakondana ife
silichita ndale kuno olo tinene kuti kuno nkuchipinda kwa MCP chifukwa mfumu amanena kuti azina tuni mukamba panoza amandiuza soniwa aja otsutsa atabwera kuno nkuzindikira kuti talowa kuchipinda kwanu ake adangotseka chitseko numapita ndiye muzalola azipita bwinobwino osachita chipongwe chilichonse chifukwa anazindikira kuti anatsegula chipinda cholakwika. Tere kwa abale agogo ndathokoza kuti lero nakupezani kuno timankumana kumusikuja koma ambuye akudalitseni nonse ndino ngati mukavota pano mwaona mafumu onsewa kuno kuli maveterani kuno achipani cha Malawi Congress akamati nkuchipinda nakumana nagogo wena yapa wosatha kuyenda koma abwerabe pano kuti nkaone president mkulu wabwera kuno kwathu anthu ofunika kuwasamalanso na amene waja ndiye tipitilira kuonetsetsa kuti aliyense pa msinkhu wake athandizike vachuluka na achinyamatawa na azimayiwa ngofunikanso athandizike mwapaderadera zijatuka mbazija naona apa ntadutsa apa pali kamthilira ndithu kaluchitika nati ayi kuno zugwira ndithu pofunika tilimbikitsa ambiri kuti ngati kachinyontho kalipo tiye ntipeze kachakudya pena pake tagwirizana vanu ambuye akudalitseni nonse zikomo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula ku khwimbi lomwe lasonkhana pano pa Kanyezi Center mboma lino la Dedza ndipo ili ndi dera la Dedza Chikoma lomwe ndi dera latsopano ndithu malinga ndi kukhazikitsa madera atsopano bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino tsopano akuchoka pano kuti apitenso kumalo ena kumeneku ndi Kwanjonja boma lomweli la Dedza. Ndiye pamene akunyamuka ifenso kulutsa kwathu kuchokera pano tilekezere pamenepa. Munali ndine Raymond Katayika tikumanenso nthawi ina zikomo.